Ez eo medisin ivez. O pennañ mat on bet da medisin evit. Medisin ebet amañ vehe an dud 'vez ket klañv fasil. Bremañ 'peus ur medisin hag en anv en anv propr neus hein, Bob eo e anv. Setu endervezh Yann Tao aon ma foñs a-zal an niz-marg a zo anavezet gant Maria Dud aet da di ar medisin ivez, da welet Bob. Sonet, aet e-barzh, ha la ni 'vin ket pell ober va zro, va-unan emaon. Tu nif ober herzel hag a-greiz-tout gwelet a-sur an nor emaon lec'h ma vez ar medisin, skrivet e bras e ruz. Les malades sont priés de se dévêtir intégralement. Nif, non, zo drôle. Et comme ça, vous ferez beaucoup plus vite. Bon, la Nif, ma ranke dabot Bob a vezo ket kontant, setu an Nif tennañ e zilhad evel-just. Tennañ e zilhad gantan, ha da c'houde war ar gador, kemeret ar gazetenn hag bon, n'o ket kalz a allure morse, bon, met tant pis peogwir ar medisin o goulennet ober neuze, o da ober. Oc'h ket bet pell trouz adarre. An nor o tigeriñ, Mark Poram c'hengaou. Ah, Nif, ah, daou ha me zo kea. Te zo tomm dit, ya? Daou m'out ket bord an aod amañ? E la Nif, sav da benn, paotr, te hor galleg. Ha Mark sellet ivez. Se dévêtir intégralement. Gwelloc'h dit ober la nif ker dabot bob eo ket gontañ. Tu hag a baotred da o daou pep hini a gazetenn ganto un tamm marvailhoù. Hag en ur lavaret daoust ha piv 'deio bremañ. Oh la nif, nif, foet e bro forzhig. Ma teufe un tamm plac'h aze Ben, ah la Marc, ya, vije ket fall va, hein, un tamm plac'h. Oh la nif, Augustine ha Cecilia, m'int ket troazh, setu, evel dont. Oc'h evet pell, klevet trouz adarre. Gwelet unan c'hengaou. Oh la nif, emañ n'eo ket er, emañ n'eo ket er plac'h eo, emañ er beleg. Yaouank da. Salut tudoù, lâr an den. Hag e laka anezho eas. Me zo beleg yaouank ginidik d'ar Fouilhez. Ar Fouilhez on ar menezioù. Ha tomm eo deoc'h doare? Ah, ma brav an amzer la baotred ivez kwa, met... Me la a zo nevez beleget hag a zo degaset amañ 'ba Bro-Leon da welet Penaos e pase an traoù war-dro amañ? Hag e welan amañ 'z eus gizioù drol, hein? Eh, mat oc'h beleg a la en if dezhan, savit ho penn, c'hwi ar galleg? Rankout en em ziwiskañ. Ma mad la eo, me reio evel hoc'h-c'hwi, hein, me 'm eus ket aon, me zo graet evel hoc'h-c'hwi. Bon, an amzer a base, me Bob en gae ket. Me stad spontus an if. Rankout dont amañ da goll amzer hag en em ziwiskañ memes e kalz a dra da ziskouez dezhan. Va biz-meub, dask an if a zo bouteger hag aet un tamm skilhenn goad war he zign evin hag evit diskenn va biz-meud dezhan 'mo ket izin d'en em ziwiskañ. Mar doen la Marc Memes nebeutoc'h a nac'het da ziskouez dezhañ, 15 dervezh zo e kempenn ar penn brikoli ma roet un taol kontell da va biz-meud hag oa un tamm kempennet din hag an MSA en deus degaset ar paper din en-dro abalamour e vanke ar skrabadenn a zignan an tamm paper hag ma vez ket skrabadenn ebet e vin ket paeet. Setu en em ziwiskañ aze. Mat laer beleg yaouank, me ya 'ma ket ezhomm d'en em ziwiskañ. Me zo deuet din an deuet du culte.